Afiyet Olsun kanalından öksürük ve balgama doğal antibiyotik. Bağışıklık sistemi bazılarımızın maalesef zayıf. Öksürük, balgam, nezle ve grip gibi sağlık sorunu yaşayan arkadaşlarımız varsa sunacağımız kür oldukça başarılı. 2 küçük boy soğanı küp küp doğruyoruz. Ne kadar küçük doğrarsak o kadar etkili olur. Olabildiğine ince kesmeye çalışalım. İltihabın vücuttan atılması gerekiyor ve bunu ballı soğan kürü ile sağlayacağız inşallah. Evde yaptığımız antibiyotik çok yarar sağlayacak. Şimdi soğanlarımızın üzerine 3 tatlı kaşığı kestane balı ekliyoruz. Hepsi bu kadar. Kürümüzü 12 saat buzdolabında bekletiyoruz. Ertesi gün soğanlı balımızı süzüp kullanıma hazırlayalım. Soğanlı ballı kürümüzü sabah akşam aç karnına birer tatlı kaşığı tüketelim. Hiçbir yan etkisi olmayan bir kür. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şifa Allah'tan inşallah. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.